Choro. Teron saho. Nangliphan abangke aphrangsi abangke nelitum diya kacharana ya alongsi do. Lapu-anlo nangli se kejume. Lapen timing. La kadokave sitame nangli mesen. Lasi nangliphan abangke nelitum diya kacharana ya si kedo. Athema nangliphan abangke lapuson a-stage along abangke ponpedet seta chokpo ansi nelitum abangke nangliphan mathalo. Athe nangli abangke tan o asonte pini ladak nangkachetong arat atum aphan an sitame jirthom phli alun nangliphan kepalun longji aphan an angdeng si nangphan pipon nangji pulo. Sitame pini nangli lapuson a-stage alongsi nangli nangdodun pu sitame nangliphan kero piparpiklo. Lasi nangli labangso alun kelun batai ko-ansi ma nangli lun longtanglo? Batai dolo. Laso alun abangke neli ta Karbi Anglong Singing Superstar along chepatedunlo. Pen laso alun ta haidunlo, pen ako top 10 abang ako neli abang kludun tu ya jo. Sa ko ta ko na chepate. So labangso angthek along nangli keklodun dun, nangli kopi apotsi nangli klodun dun, nangliphan chini ma? Hala dak neli kedun abangke neli lun alamthe chinimedet. Yale. To lalo, nangli se abangke nangli ove kimi atum angbong pen alunse po along pensi nangli enlo. Lasi neli nangliphan isi ko kachiningri tu kangtung ma lalo. Lunse po atum ke thekne theknok pule pu nangli. Aparim le lun nangji pu ta lundetji, akimi lun nangji ta lundetji, lason thasi Hindi punon mo ke itum amen pen kajulong, lason thasi Assamese, English kadokave sitame thek te atum ke lunse po. Lasi neli nangliphan isi kachiningri abang lalo. Nangli Chandrakanta Terang alun ichir bak asap ipeng ma nangli lunji ma? Track nangnelo. Nangli se se nelitum karju. Ri pajap pajap Karbi phurkimo ephan ekehang. Daliu ingthunang ove miya halo ti ebenga. Halo ti ebenga. Halo ti ebenga. Chopo, chopo. Oh, nangli lapuson lun kelun koson? Jumsa. Lun alamthe heihui nangli chinipet ma? Chinipet. Chinipet. Accha, nangli dalu kebengan potong chiri thota te. Ti bengan. Todun tu thate asap, asap. Halo ti ebengan, halo ti ebengan. Halo ti pu di. Cholo. Mo aphrang neli karjulong halo ti bengan pu nangne. Lasi ahokpet abangke halo ti bengan ta mane. Pilo pu ke halo ti bengan pu abangke. Tovar ebeng. Oh, tovar ebeng. Cholo. Cholo lo. Lasi lahelo nangliphan kachiningri abang lalo. Nangli abarim atum alun sitame nangli lunpik tu. Nangli ako neli lun pu chini. Chini pen ajoksi nangliphan sitame pamo pen sitame neli diya nangkehanglo. Nangliphan ason sama nelitum jirthong phli kepalun longji avarsai pas nangphan pinai polo. Kami choro lo, nangli lapuson a-stage along kelang thopot. Akejutsi lo pusi la judges abang kethom atum sitame alangliphan comments kepi aphansi neli chiningri. Benson. Koson bhai. Accha. Ne nangkarjudun ateng hedi nang dai itang lak dei. Ne nangphan kaita nangpubomlo aphrang pen ta itum ma Diphu Bithe Bitha kedam pen tame hedi. Nang bor-i noi, bor-i noi pu. Seta nang jongsi lun lang pulo tangte bor-i noi pu. Seta nang ne matha abangke non nang ingdai tanglo. Nangsi hedi. Nangsi ke non ke aphrang ason pen ke non ke ingdai tanglo dei. Lasi nang jongsi kelun bomjilang ba aphrang kedamji an aphan nangning hang pulo tangte ako chebor-i thu nangkokpo. Ne la, ne comment abangke. Te ne aphrang nangsi karju pen non karju ke chinilo. Nang non ingdai bomlo. La, lasi nang methangsi chebor-i. Lalo, lapu tangte ne sitame hako an sitame kedamtanglo, pen nangtum ke isi hini ke pu rat aphan keparjutang atumlo mati. Lapusi nang methang si matha non.